ndugia torete kanene na mangana abaichuma ntubuna abagusi ntoigwete biya sana ekiagera abagusi basokire umwana wabo ku Fred Okengo Matiang'i kuri president na toko mwakero oyo minto onarebo enaku ondari oyo orenga monaintwe agakaribisa abageni gusia akachakira kuru wo mwaka Matiang'i nka gocha mpaka stadium kubwa mono ntwa abagusi ntu gyatoretire noko tebya abagusi mbaraiki tutagete batura ase ekiama kyomugaka Fred Okengo Matiang'i. Number 1 otutato omuntu kuguri chat mama Monyonka yakera otenene naintwe oire oyo minto Fred esiva usi na isko ya gusi. Number 2 ntutagete oyo minto nyaribo yakora nero otenene naintwe obeye naintwe na hene no ale kiamekyo kyagusiye kuroku upa na chubiri amanganande n'abaraibanda bo kuryo obujumbe n'abarabajumbe bali barenga naintwe lakini obana mangana yokogenda Maasai watorete statement ngao gusiye ngima tigangirore na kwanire severally and I want to repeat it today gusiye kendo eko godia mukeyo keriya kwete kare however is there wait ochorenga yoto osokerigo one tirisate gutoko osokerigo intwa gusiya amangana gukwano ona ya Fred Okengo Matiang'i tokuna gusabirira ebira gusakubinde bitoye chikura igona ari gotebya abantu baminto abe plus oriyo kuna gukwana nga Matiang'i ataso dio TM takuira kura sigaganya na mangana o TM gusi ebe nande na igwa goteba nga chiko nga bantu monto tayo chiko bwate kura nga go chiko seri gukorugusia na ndo yago seri ni